I'm gon' undress you, then we gonna go 3 and 3. You gon' undress me, then we gonna go 4 and 4. We gon' freak some more, but first. Yeah, I meant for close. It's an open, yeah. That's fine. Slide. One more for each court. 2 balls per court. And give Make me 2 it. minutes and I replace you. I replace you in 2 minutes. Cheers. Sorry, ik dacht dat even. Wat ben je nu gedaan?
Short. No, it's too low. Yeah, too low. Jag backar lite så att det rullar. Nej, korkar och kiva. Vad gör det? Jag ger hög. Börja hög. Ja, jag tror det börjar. Line. Pitää leikit aivan kytolta. Sorry, jag har kastat mycket man inte ser. Good shot. Go. Egin. Gå fram med. Oh shit. Sorry. Defense, I had the ball here, so I was not going to set it. Egin. Go.
styrkur. Ja, ge mig. Short. First you. Line. Good set, that was perfect. Fint for deg, Herman. Again. Out. Ja, nothing. It's actually fine. Ja, jag ringer. Really weird to get the trick game. I hit exactly one ball. But the set was perfect. Yeah. That was nice and high. Yeah, let's go. Yeah, don't. Now you can go first. Ja. It's not warm. It looked like you're trying to cut. Yeah, I cut a little bit, yeah. Yeah. And I think the only thing he does is going short. Yeah. So we can try to be in front. Yeah, I think the one that is with the spike on the right, I will go front to take it back. Yeah, yes. But don't go too early, Yeah, otherwise it's too easy. I just want to have the same. In. Outside. Line over. Or that one. Yeah, longer. Yeah, it is. I'm always going backwards. Outside. Line over. I don't know why I'm calling. You can just smash it. Just
down. No, it's good to call. It's Yeah. good to call. Okay. Then I know. But it's a difficult line over you. Yeah, behind the yeah, antenna yeah. actually, so you have to go around it. But I can, yeah. This is, Go around it. Short. I should just bug it. I have the habit of going always in my fingers. line. In. Outside. Line. Yeah, it was outside. Yeah, I don't know. Yeah, I wanted to spike it. That's good. That was not good. Just spike it. I just rather call it in now than out. I don't know. What's up? Look in. Sorry, No, that's fine. I cannot really go down. Wait. Sorry. Stop laughing when you throw me his snooty. Almost perfect. I was like, I'm not gonna go for the net. Yeah. Here. Again. Engin. Yfir. Yeah. Here. Inni. Þú. Engin. It's just bad. Ég er alltaf hægðið þannig.
50. Kolla we opschwingen. Nee. Kom eens erop. Ja. Hoe is het voor u? Technical timeout. Zo, je weet toch wel moeten. Ja, je heet het achter. Yeah, I knew it. So I heard it. I was excited about smash. And net. Chris. No, Chris. Ja. Das ist not even volleyball. Sorry, we go like an indoor outside.
pass. Okay, that's fine. Han är inne här uppe. I called it. Já. Det ættu svo Hermann punktur fyrstur. Já, ég sá hann úti sko, en svo kallar Sven inni. Okay, medium. Oh, that one's out. That's far out. Okay. Oh, right, too nice. Okay. Þetta er laust. Hann hefur svo mikið tíma. Cross. In. Kvennaliðinu er komin í undanúrslit. Bæði kvennaliðinu er komin í undanúrslit. Svo veistu sko. Ég skipt frá. Strákunum? Já, Markus og Ágúst. Þeir eru komin í undanúrslit. Það geti verið að þeir sé að fara að spila á móti hinn í þessu liðinu. Ok, svo þeir eru komin í undanúrslit. Það er bara eitt lið, Ísland og undanúrslit.
Já, við erum úti! Farðu út! Já, ekki mörg. Interesting. Let's not watch the video. No, it's like I was getting warm. I was like, if I take it off, I'm gonna be cold. So didn't move at all. Are you playing after this game? I don't know. I have to check. I think we have two. I can feel that we didn't play so much this time. Comparing to this. The one that I sent you. Where we started 9:20. Jag orkar inte skräcka. Backar direkt. Yeah, 10 for Hei. Ég bara pæla hvernig þú ert að fara í vinnuna. Hann á 1 punktum fyrir bráð.
Meiri þýsku. Meiri þýsku? Okay. And your parents, they are both German and who is German? Kýpri? Pappa þýskur, mamma þeir frökk. Hvað þeir vera meiri þjóðar þetta frökk? Kemur það bítur. Það er líf. Mikið meiri frökk.
Ég er bara að keyra þetta, þú ert að keyra þetta. Nei, þetta er ég. Það er alltaf flott aftur á það. Og hann hringir þess að maður reyndir í bóttu. Mín með það. Skeitt það.
Höldum bara áfram með einu, ég er ekkert stress, þú veist eitthvað vel um Já. Svo tóm. Þín miðja. Mín miðja. Já, Jú, úti! Ef að lína var rétt og verða inni maður. Planað. Ég færði lína sko, ég veit það. Sérðu það? Hún var stóðbúin sko. Sett mig hur? Já, þetta. Ég sló hann á. Ég er með. Ég er með. Já, sástu ekki að þú. Engin.
Komdu! Það er einum stutt líka. Einum. Já, ég er hvernig best ut. Hvað meinarðu? Æ, hann er ennþá í loftinu, sko. Þú getur ekki bara sagt æ. Ég var í einhverju vímu þarna, sko. Það var æ, og síðan Talaðu! Það var að það. Ég... Snála. Þetta var svolítið líka mér, ég reyndi að ná að setja fyrir þangað. Ég þarf að vera agressífari, ég er að segja. Nála. Getur nála. Öskra á mig, hvað? Ég þarf að vera agressífari, öskra það. Já. Það er kára á það. Nei. Guðmann! Hvor? Þrý. Ég vil sjá neglu, sko. Rólegur. Enginn! Fuck, ég skoði í neti. Shit. Rólegur. Það var annarkoð stöngin eða grassi. Ég var þetta í fljóðu. Já, ég bara hefði það. Það grassi sem betra, sko. Eða dómaran. Já, ég sá þetta. Já, það er dómaran, nákvæmlega. Það var byggt í grassi, sko. Ég var líka að senda hérna bara. Ég sá það, já. Klippar mér, það er insane. Ég er bara, þegar ég horfði á klukkan, það er bara að segja klippar mér.
It's the second set this time. Are you done with the game? 15 mistakes in both games. Yeah, I told you, it's like... Which one do you want? Yeah, okay. They have both number 2. Oh, I also have number 2. I have this one. So maybe... I play this. Svo fór hann bara alveg eins og hann átti að gera og ég bara eitthvað, ha, hvað er í gangi? Oh my god. Þetta var minn.
That's enough time. Það skrá bara niður. Það skipulagt fyrir dæmi. Já, nei, ég veit það. Á ég það skrá niður. Hver er þetta? Við. Ég held að við erum að dæma. Nei, við erum fyrst leikurinn eftir þetta. Ég var líka ekki pakka sko. Are you referring or? I will put some. Okay. Já, ég ætla að segja ykkur að taka það með. Ég sé hann ekki. Það þarf bara að gera frámetarna fyrst að það er ekki að vera fyrst. Það er alls í lagi. Ég kvart ekki. Ófara að vera eitthvað. Jón, það ég er latur. Ég er að fara í Check now. I mean, this is Ah, this is a ball. Wow. international standard. Can you pump the other one as well? That one is flat. That one is so flat. It's soft. It's completely soft. Warming with this one. Did he do this with the pressure plate? I think so. Jón Andri, skafa neð vatn. Ó, er hún þarna? Ekki skapi. Þóttist ekki sjá skjóðuna. Það er einhvern veginn skjóðið þetta. Það er bara einu. Nákvæmlega. Hermann með mig. Ég sá það strax. Ég vissi ekki hvernig þið er ekki sjá. Tveir boltar, einn skara. It was almost good. Eh? Oh, okay. It has to be between 2
249 and 320, so it was a bit weird. I think it's just without the sun, it feels flat. That's good. Thanks. Yeah, stop for No, it's good. I'm jumping. Þessi gæi, hann er stressað. You're playing for it. Já, já, já. On. Para que se vea en la cámara. Ja, ja. No, Richard. Zo is die motor weer helemaal. Ja. Let's start right away hard.
William. What are we playing now? Okay. In the beginning, and we have to be ready on the second goal. Just come. Okay, go. Good. Yeah. Wait. Good set. Really good set. I'll block him. You're not like him, bro. Yeah, you're not ready to do it. You don't know what it's like. Short. Line. Line. Short. Line. That's good. Nice defense behind. Wow. Oi! Það var eiginlega ekki að dæma neitt, það er ekki tíslag. Fyrsta og þriðja touch er ekki tíslag. Annar touch er ekki tíslag. Já, jú. All my work for nothing. This is mine. Oh, sorry. We can do Mexican style.
back. Open. Line. Wacht, even quick. Ja. It's good. Good set. Let's go. Media. No. Help me a bit where I can play. Yeah. It's coming when I'm hitting. So. No. I'm too late, sorry. Okay, let's talk more. Ja. Normal mit. Open. Line. Good. You sir. No. Thank you, sir. Vive Valteria. You just surf, eh? Yeah. You started. Yeah, I started. Yeah, let's go. No. Left home. Big man. Ja, met eindje. Ah, yeah. But I can still go. Media. Close. Line. Oh, nice block. Killed me actually. I have to finish it. There we go. Yeah. Perfect set. But you can help me a bit more. Ja, but I said line. Ja, ik moet Nina. Line over. Out. Aye. Nice one. We had Mataka, yeah. Phone. No. Wait. Behind. It's close, Oleg. Yeah. Sorry. It's close. Ja. Kind of
It's actually first one we're getting, so. Line. Kom on. Go! Aj, I don't know why I called it. Yeah, it was my mistake. Just he switched, he said, Yeah, I was already there. okay, nice trick. Lina. Did you just serve? No, we hey, have both hey, them. Cross. Sorry. Lina. F. No. Lena. Over. Outside. Nej. Vi går till emot det här. Huh? Ja, Sven då. Ja, jag var. Ja. Nej, va? Ja. Shit. Side out. Go. Ja, jag kommer. Medium. Just up, you have time. Very. Out. Ja. Fine, over. Hey. Good. We're backing like shit. You have a ball there, Oli. Ja, jag kör. Ég gerði 3 og það er einn aðeins fór yfir. Bra, Sven, you serve. Who just served? Sorry. Use. The first. The first one, okay. Yeah. Thanks. You go. This good. We win. Why? I kind of went under me. Yeah. No. Medium. Finish. Line. Come on. You can do better. We have to play. Ja. And let's be ready. Ja.
This is fun. This is good. Yeah. This is what we can do. There's no, like we block them, they're not doing it. We just have to do our own thing. Yeah. Yeah, but I had. No. Yeah, no, I had a few here. Yeah. No, man. I mean, choose to receive. Actually, think we had more points when we served. Ow. And let's go. Let's not be shy. Take the fucking ass. Sun coming out. I have to just hammer it in. Where do we have the other? I don't know. There's one there. Actually, it's there. We can. There. Get two. No one. Line. Korre! If you throw it there, better. Oh! Nice hit though. Short! You ask me this 7, I would do it. Okay. If you ask me this, Verða fyrir þig.
Yeah, too easy, sir. Line over. Lina. Go action. Inne. Line over. Close. Let's go. It's too low for that. I can put it higher. Okay, open. No. If you give a good one, I can go. Media. No! Timeout. Fuck, man. We just have to finish. Yeah, we have to finish. Let's go. Just up. Easy. That's all. No. Wow! Yo. Mio got below. Ja, good spil. Lina. Line. Bitte.
Nej, stopp. Line. Komma! Åh, fuck. Det är gott. Ja. Ja. Oho. Moses. Ja, jag verkar ska börja kalla. Skype på det. Skype. Ja. Close, open. Nej. Åh. Ja, vi fattar. Ah, jag vet. Easy! Ja, process. Just our mistakes. Ja. Medium. Ja. Var Herman Niken? Ja. Alltså first! Ah, fix. Good Ole, nice dig man! That's yours. Nej. My mistake. Okej, Tommy och Emil är där med deras skava. Oh, help me! We have to follow each other. Yes. Ja, They're crazy drifting though. Kom igen, inneblås mottagare. Ah, he hasn't called it. We're waiting for the call. Domare, hallå? Is that Oli? Peter, is that help? Nej, okej. I think it's better. Má það ekki? Ég veit að ég er dómari. Minna, móttaka. I didn't choose to do that one. Það var ekki clean. I think. Nei, má þetta í móttaka? Nei. It's yours. Endur It's yours. Come. I mean, I knew it from the couch, so I think everyone. he should just call it. It's fine. You're not allowed to do it in the
shit. First set was really good. We didn't play enough. It's like when they're serving good, you have to come to me. It's not that bad, but if you expect a very Þetta ekki herra, þetta of hátt. Ég held þetta of hátt. Þetta fínt hérna megin, en þetta skarra. Þetta ekki of langt. Nei, hálf. Sorry, I couldn't hold it. I knew that it was Friesland. I knew that it was Friesland, but I mean, he has to call it. Yeah. I should just explain the rules. Well, I mean, if we don't call double touch or anything. Yeah, but it's only no double touch on the set. The rest you have to call it. Like if you play over or you... I mean, the Motaka, the smash has never been perfect. Of us is referee, this is difficult. Yeah. But I mean, if you then don't call any tree slag at some point, then it's not volleyball anymore. But I knew it was yours. I was smiling at Emran and I was like, I think everyone was curious what he would do, yeah. Yeah. He already gave us the point, Yeah, actually. yeah. I was like, bad conscious. But it's weird now with this tree slag rule. I think it's bullshit. I don't like it. People are going nuts. I was like looking at some German pros, they're going, it's crazy. But now you can just do all the time fingers. No, I don't like it. I think it's mostly separates. I mean, indoor and beach volleyball. Yeah, exactly. It's always been the clean one. And they're taking that out. I mean, yeah, and then you kind of get crazy advantages. You have people that don't know how to set, and all of a sudden there's weird stuff happening, you know. Ja. That was fun. Fun game, at least the first set. First set at least.
How much time do you need? How much time do you need? How much time do you need? We can start. Just when you're ready. 2 minutes. Já, hvernig er ég með það? Ready. Ready? Engin! Yeah.
No, you don't. It goes on the floor and then it goes under. Okei, äkki vonu äkki. Ég segi að ég er bara líka. Ai, þetta er flug. Ég hætti að kalla út fyrir. Ég var ekki viss. I'm not 2 meters. Strafnum það verður að gera þetta. Já, borta. Isn't it the one? I have to give the ball first. I'm talking to myself. Ska ég líta lítið yfir? Það var eitthvað ljótt. Já, Ljótt sig. Árum með 15. Já, nólefið. Ég rann eftir í splitt þarna, sko. Ég vildi bara gefa það fyrir. I have to give the ball. I'm checking if they're ready and then I give the ball. Sorry, I just hear some other. Yeah.
Let's go.
ekki alveg að hoppa nú hatt þetta. Let's go! Kom on! Enginn! Aftur! Aftur! Já! Koma! Beint á hann. Æjæjæj, við erum með þetta, Við erum alveg með þetta. Koma! Æ, Jón! Já, mörkunum sko. Þetta er að laga þessu sjálfur í dag. Þú að bíða göndu? Já, ég var ekki viss, ég ætla ekki að... Ég held að vera úti og það var í... Já, ég var ekki viss sjálfur, svo ég ætla ekki að finna. Það er bara linn. Enginn. Koma! Let's go! Þú. Enginn. Þarna.
Það telst líka við drifum ekki ánetti. 2-4 og hittir ekki svona framhjá. Þú dreifst ekki einu svona. Æss! Óttúlögi. Hvað meinar? Þetta var fyrir beint þess. Bara störnaði. Það er bara eins og störnaði segði. Það er bara snill. Ekki að lappa að stund. Nei, nei. Var það ekki þannig? Ég gerir mitt besta. Þetta var ótrúlega. Ég er að bjarga þig. Þetta var það, Jón. Það var bara ég. Æj. Þannig að maður kresa allir á mig. Það er alveg að fara að koma yfir. Mín með. Út. Vá. Sérðu, þetta rætti út. Þetta var svo út yfir. Já, það var það sko. Það var mjög gott. Svo er þetta. Ægma. Þú. Þú frammi. Þetta er aðeins betur heldur en. Kom með. Engin. Nei! Frammi. Ekki verið yfir. Ég. Hérna. Kom. Ég. Svona. Engin. Engin. Ég. Engin. Úti. Nei.
One game free. One game free and then yeah. But make sure that we don't. Me? Yeah, I told you. Yeah. It's the first set. Make sure. No, like we. Yeah. We make sure to. My English, not me. Yeah, no, I think you did it on purpose. Franco. Don't you have another one? Where is the other? Where are you playing? Edman, where are you playing? Yeah, okay. Je weet wel. Ik weet het nog. Är det med timer eller? Ja.
You're playing. Yeah, you're playing against Peter and hver einasti lélegi bort sem getur gert er fínt. Hver einasti lélegi bort sem getur gert er fínt. Aftur á bakveg, ekki neitt drefasnúning. Þannig að vera. Það er bara það. Ef við erum úrslitum, ég var dekkur og hann týsta.
Higher. I think we took a bit of sand back. We took the sand a bit away. When we are We will see. That's good. Þjálfari? Coach? Okej, þessi eru svona fína. Þið voruð út allan. Ég vil kæra leikinn eða svo dæmi það. Nei, þjálfa. Þú ert ykkar skýrslu. Já. Ég er bara að segja. Kæri leikinn. Þjálfari. Það fyndi svo langt á það og ég aðeins ekki í þjálfur og þegar við vorum skilðandi fólk sapa svo hefna á það. Já, það er mjög fínt að ég rétt að gera með þessu. Það er bara að þjálfa byrjundabla, ekki að þjálfa hann er ekki sem er þjálfaðari. Hann er mjög góður í standleik, skilur. Það er ekki vandamáli. En, skilur, hann skilur það. En hann er bara meiri vinur minn en þjálfari. Og það er bara eins og Benni. Benni gæti ekki tekið hann alvar í einu seg. Svo er svona Ég skýt. Það er svo fund, bara kreftir mig ekkert að fara fund. Þeir sögðu ekki. Þeir sögðu bara, já, þú veist, þeir gera svona og svona. Þeir smakka þeir setja stranga línu og setja ok, þeir spila strang lag. Kreftir mig ekkert á þessu fundi. Við erum klárið svo allavega. Við erum að finna eitthvað á leikum og segja eitthvað sem bara meikar ekki sens. Já. Ég hafði viljað bokka í ferðinu. Já. Það var góður með okkur með Salva, það var ekki vítafundur, við vorum bara allir á saman tíma á leikin. Það var við sínherbyggju, við vorum okkar. Sögum fyrir mestið, ok, við erum ekki að dekka þetta. Það er líka fínt. Það var mjög dagligt. Mjög undirbúið alltaf leikin. Já. Við vorum ekki. Nei. Við mættum bara. Þú getur að vera yngri. Ég er hér. Ég kann bara ekki með þessu. Það er ekki að vera 17. Það er ekki minni. Jú, minni græður. Kannski þú sett á bekknum. Sem ég er
Mín með. Já. How did your games go? Our games? Yeah. We won both of them. We are in the semi. I heard you got the lower net. I'm kidding. Yeah, they were like, when we were playing, it was okay, and they got lower. And they were playing, they were complaining that it was too high. What? When it was like, I usually get like this. Yeah. It was like this. Yeah. They were saying it was high. Get the money good. Já, hann dropping. Get the money good. Glimti. Já. Þú svo að fara áður. You were the first line. Mín með. Eginn! Flottu! Yes. Já, já. Já, takk. Já. Ég hætti. Það er þín með. Lát. This guy crazy.
Sáu mig á Instagram og reynda hann. Vamos. Vamos. Laga línuna. Settu hann allan eitthvað upp. Ég nenni ekki að gera heima. Það er mín. Ekki bara í lagi. Ég elskar hvað Hermann er heiðar. Það tekur þig hálftíma, það tekur þig 5. Interesting. That's nicer when you get talking. Yeah. You know where to play. Just to look quite.
við viljum fá. Easy way of it. Two more points and this will. His timing. Standing in the air. Já. En málega þeir geta ekki rætt. Yes, like he blocked us twice and we were like thinking like normal player will just go down. Yeah. And he was still up. Yeah, exactly. That's the thing. There's a timeout 30 seconds. Yeah, actually. 30 seconds. Nobody. Hey, lappa bara inn á og svo. Nobody used that. Já. Yeah. Well, it was especially when usually you can go cross. Yeah. He was still able to adjust Yeah. and then grip it. You know, it's like not just throw, but like he did. That's the cool thing. Like the eyes that are there. Also the ball that was here, you had a really good block. They had a really bad set, and then he just went, clapped it. It went like sideways. I was like, how do you defend? You know, like he's able to see the field, and at this point I would just hammer into the block. Fólkið að vísta það! Hver var skot? Það er svo gott að ekki mjög fínt sem var. Störnum, þú bakar. Þú double broke. Já. Yes, that's right. Probably going for a third. Here, by the way, the net is high now. It's higher now. Yeah, I took sand away from the net under, Yeah. and now it's gonna be high. I think on the right side now. Reception is really good. Ég veit það, en ég
vel sko, Kiriko touches svo þessi marka. One from this side. Amazing goal. Yeah. Hvernig er liðið? Þarna bara hinn boltinn. Þeir eru með fjóra. Þeir eru með okkar bolta. If you want to warm up, this one. Thank you. Svona. Did you watch the video in the break? Yeah, that's probably everything is on the analysis. This is, it doesn't cost any power then. It's so nice. I think the sand splash is better. Check it. Já, það svo þetta. Þessi hringur? Jú. Henni? Nú er ekki séð það. Famous card. Was it the green card or something? The Ferris card. Have you seen it? No. It is one now. Okay. Volleyball. I don't know if it's in reach of the end. What's the test by extinction? Like if you, I don't know, for instance, say there's a touch or something like this, and the coach doesn't see it, and you don't get a point, you just get a friend's point. Don't win anything, but you're just a fair player.
Provando, no? Ekki dæmt sísta. Ekki dæmt sísta. Mikið rétt. Ég kendi Tommi, þú setur ekki einn. Móningur. Mjög góður spil. Ég væri góður, það er haust. Lína! Áfram! Bakka. Gott, Lína. But that's what I've been changing also now. It's like even if I show this, I will still try to go down. I think you should just try to get the ball no matter what. One more, right? It's more like if he goes for shots. Then This is where you should put the line and then. yeah. But there's a rule that if you step on the line and you move it, the line moves. Even if the ball would fall But with the you line. need to do it intentionally. Yeah, no. I mean, that would be brutal. What?
Yep, denied. Já, ég veit ekki, ég sé ekkert hvað það sem meina. Það er þú, mér svona fórnaði. Hæri, hæri, vinstri. Hæri, vinstri. Það er einn. Já, inn og út. Inna. Læn, læn. Æ. Ég svo ekki að Vamos.
Nei! Hermann, í alveg. Þeir eru ótt. Það hefur aldrei heitt gert sleggt punktar í lífi. Hún að tapa fyrstu tvö. Og hvað er að spila þá? Það var að borga skráningu til að spila. Já, ég er óður. Þetta er ekki öður. Þetta vel takk að gera það. Oddur. Skriðina. Þetta er 13. Já, en þetta er eftir 4 frá svo líka fyrir. Þá er ekkert mál að spila. Þannig þið eigi eftir að spila þú? We stay. We don't have to move on. Don't want to walk the other side. It's too far. Þeir eru þarna hinum minn. Já, það er bara... Ok. Mest vikið að svona, þannig að skipti ég annars stígum. Já. Muy bien, muy bien.
Baby club. It's a nice one. You know, it's like defense also. Yeah. Yeah, I mean this is so powerful because with this one it's really risky. Yeah. I had like one or something, but you really have to hit it. Otherwise it just dies in front of you. But this one just always goes up. Hey! Fuck! Ah! Put it in the field, no on the line. He has been taking shit here, this is insane. Ja, ja. This one. Ja, Take. Mira. Ah, puta! I have it. Yes! Janus getur verið það. You were right. Fine. Hver byrjaði Haukur? Arnar. Þá var ég að fatta hann til upptökur á okkur. Já. Hæ, ég ekki búinn. Byrjaði að keppa sko. Hvað er það spá? Arnar! Þú sett, hann var þarna sko. Ég gæti ekki sett hann upp. Er það aftur? Já. Og þetta er rótt. Já. Það er þessi völlur, skilur við. Nei, það er önnur vundal hátna. Já, ok. En það eru báðu völlur. Já, svo. Ég veit ekki. Já, ég kíkti á KTV og sá bara rassinn á Óla. Já. Það var bara mjög næst. Hungry! Flóra sér. Það var örugglega hýrnaði. Was he like twerking? I don't know, watch the videos. You can clip them. Yeah, right, just your I'm gonna make a gif out of this. Óli's ass. Já. Dina! Nefna í síðasta leiknum, þá voru að spila á móti frekar lágvöxnum blokkum. Við erum að spila út af þeim. Spilum við seinast. Ah. Herri yfir spilum. Já, hefur fjóra líka. Engin! Það er inni. Já, langt inni.
Meinin, það var kannski í vörðinu eða eitthvað. Kom Bjarki svo ekki? Jú, hann kom. Já. Hæ? Ég er sjálf. Yeah, and he can still smash actually. It's like if you don't go for the block, he's just gonna hammer it. I got a bad surprise, it's like, oh, it's too low. No, he hits it. Út, fráttaði. Og hann fór líka bara allar leiðir hérna. Úra, ofan! Já. Bravo. Og lútt með vasan út úr rassinum. Sexy. Já. Ég veist alltaf læg. No, I'm cold. Oh, you're cold? Yeah. I had to move. Þú hætti að maður kom til það. En ég hætti að það kom til þig. Já. Emil, er þið í K1? Já. Hæ. Sæll. Þetta gáði svo gott að þið komið. Já. Ertu með bollan? Já. Ég held að hann fær niður í skó. I send it to the pool or something.
bara í kross. Í riðlinum alltaf. Jokkar, Kissi og Máni. I just took with one hand and put it to my other hand. Slá. Slavko, do you... Ready? No, you have to... We are refereeing. Oh, who did you... Það að skapa. Thank you later, so... To get one disadvantage. Þið þurfum ekki að tala um fara heim. Hérna með Reykjavík sem er eitthvað 4 tímar. Þú varst heima hérna bara nálægt. 40 mínútur. Já, nákvæmlega. Ef við lendum í skipti, þá er ég bara að keyra heim. Þetta er 3 tímar að gera. Var ekki fréttin að lesa þetta myndaðar? Já, ég hef ekki búin að fá sagt þetta. Jó, hvað eru myndaðar? Veistu hvað er myndaðar? Ég veit það ekki, en ég fekk sagt þetta. Ég er alveg stressað. Ég fekk það bara sagt þér að tíma yfir. Tók fölgurinn? Já, ég man eftir því. Ég fekk maður vita það sko 20 mínútur fyrir æfingu. Það er búið að flýta æfingunni. Við brunuðum á stað. Við viljum að setja það frá. Við verðum seinir. Þetta er bara ekki heitt. Jú. Þetta er hægt að vera ekki heitt. Lögum Húsavík var skemmtileg. Núna er hún leiðin. Ég var En síðan það kemur ekki eins og bugu? Nei. verður að keyra. Secret weapon. Nei. Well, I left one inside. Sorry. Ég ennþá svolítið að There's not supposed to be a stone in there, and I would. Nei, þetta er ekki döðlug. Já, það er döðlug. Nei, þetta er ekki döðlug. Hæ? Þetta er svona. Þetta er svona. Jú, loka augunum og smaka.
Þetta er sér daga. Nei, ég er svona, einhvern veginn, ég veit ekki, sko, mér finnst þetta döðlu góðar, en ég fæ svona ykk ef ég borða það. Og ég er svona með annars, ég ælu bara annars, en ég elska allt annars bræð. Ég elska allt með annars bræð, en annars sjálfur, þetta, en áfram er bara þannig. Það er mjög spes. Ég sagði læknirinn að ég er einhvern með svona sensory, svona erfitt að borða mat, ströma mat, út af áfram. En ég er alltaf að reyna þetta. Sveppir, mér finnst sveppir. Alls sveppir. En ég er alltaf að reyna. Ef þeir eru í ykkur. Ég var að fara að stöðuna með orðvík. En ég held það sem ég stöður að finna. Minnst það þetta líka með döðlu. Ekki sólu. Þetta var lítið. Þetta er svona kanilsnúðdöðluna. Þetta er eins og að borða kanilsn. Já. Og þetta er svolítið eins og að en minnst það súrdöðlun er ekki góðar. Nei, ég til dæmis geta ekki súr. Nei. Samt þetta er svo skrítið. Af því að ég er ekki nóg hraður að vita. Ég er að borða ógeðslega mikið brent og svoleiðis. Það er svo mjög skýrkvæmt í svempina. Það er mikið sem að það er ekki með. Okay, let's be warm. Ég sé, ég er svo döðlega ekki sála. Það er ekki rosalega gott. Ég er alltaf að reyna að borða þetta. En ég bara... Það er þessi leikur sem er einnig. Já. Strákarnir eru svo þryggja, sko. Og það er svo Já. En eina góða, er þetta heilt svona? Já, ég var nú að það líka. Þeir eru alveg fyrst þeir skildi við á að ná það og fyrst þá sagði ég segir þú bara hei, ups, sem var útglas og þeir eru svona típiskir til að gera það nema svo þú veist, þegar ég kvartaði á annars skildi þá fann ég bara að það var aðeins meira tennis andrúmsloft, þeir voru alveg góðir en samt svona Kannski ekki bara svangi, en ekki já, en ég fór þetta með næsti Já, en við erum ekki búin að fatta það sjálf. það er alveg rétt Allt fyrir upptökni. Andaðu, Thomas. Okki, Tóra! Hervar. Klárir. Strákó. Við ekki bara byrja á næsta leik og sjá hvað við viljum gera í hann. It's really weird. Já, einmitt, eins og ég nóg. Ég var bara alveg mjög skrítið á meðurkvæmlega. Ég var að pæla hvort við höfum ekki bara byrja næsta leik. Og sjá svo hvernig við viljum hafa það, eða hvort við viljum ákveða fyrir hann. Jú, ég vil sjá hvernig það spila Já, eins og við gerðum á hann bara. Já, Mér finnst það bara fínt. ég var bara einmitt, sko, að þið það er alveg svona spassa Já. Mér syns þetta að það er eitthvað brjálega smassaða, en þær eru klart. Þær eru fleik bara, báða tvær. Komin að blóa þetta, það er oftast eitthvað önnur fækar. Leik báða. Já, það ætti eiginlega að vera þannig bara. Í reglunum. Ekki sammála með það? Hæ? Þið fáið bolta við byrjum með 10 stig. Jú. Þetta
Og það bara tók bæði. Þeir eru leið 10 stykk. Ég alltaf sá ekkert sjálf. Það er ekki, ég var ekki veit sjálfur. Ekki hreyfing á því. Ok, Óli, Lína. Svani, já, gáða. Þetta er ekki svikið í dómsins. Það er svo oft að færa mig upp á andrið. Haukur, Óli, það er að dæma. It was really short actually. Ekki þeir. Það var bara skafa og svo er þessi... Yusuf. Okay. Where's the excited Óli? No, I served the first serve. Hey, you started. Where do you want me to serve? Herri, það var að klárast. Og örugglega alveg fullum 40 mínútum því að ég held að þessar verði alveg fram að síðustu breyta. Það var svo spennt. Já, fyrsta deildin. Já, úrvalsdeildin. En það er líka næst, þetta gera allir á bara. Good call. It was so easy when you called. Engin. Is your coffee hot? Very hot. Þegar ég farði eftir og bytti mér, she got cold. No, but it was from the new one though. So it's weird. Yeah, I'm gonna get some. He's the boss. I said change it. No. Ég sá bara rauðgóks það mikið úr hjá. Eitt daginn getur við talað svona. Já. Eitt daginn líka vitum við hvað við segja. Ég veit það. Það var með sjálfum áðan að ég var að byrja að muna eftir. Ó, að þú kannski varst að Já. Ég var að byrja að muna eftir að þegar ég var að fara netinu í HR í miðjum leik að gefa merki, þú veist, ekki alltaf, en einstaka sinni myndi eftir. Ég er búin að reyna að mynda hörpu því við erum búin að vera að æfa þetta nýmætt og blablabla. Svo gleymi ég bara í miðjum leik ef ég er að fara í HR. Já. Mjög þægilegt. Jón! Ég sá ekki hvort hún var að fara. Ég var alltaf að þeirra. Ég ætla að taka mig þinguslegin. Mátt það eitthvað slag? Þú mátt það ekki þinguslega ef það er fast. Ég kannski sendi á þig, ertu með síma? Ég var bara vonandi því að ég var að gera það bara þetta, þú veist, veit sem ég kunnar. Ef það klárast ég er ekki komin, þá máttu hringja en ég kem eftir 20 mínútur. En ég segi, það er ekki fyrir, þannig að ef þetta fer ekki bara svipað hátt og okkar leikir, þá held ég sérstæðan safe og sérstæðan. Já, algjörlega. Það má vera að gera.
Okay. Serves. Ég er sáttur með það. Miðjan. Close. Út! Koma! I think we can go a bit closer if there's no one. Já. In again. Oh, good. 9 over. First switch. Það voru skell. Short. 9 over. Really good set. Ja. Twice over you. Then we have time to decide who served last. Hver að gefa? Gefa fyrst. Gefa fyrst? Ja. Og núna. Ok, þá þú. Okay. Yeah, let's play. Það stóð ekki upp. Ég var ekki upp. Já, sorry, hann var ekki upp. Ok, þá er ég. It's good. Let's just play. I think the main thing out is serves. 50-50. It's either an ace or out. Já. Who serve? Var seinni á ykkur að gefa? Seinni á ykkur var að gefa? Já, ok, þá er ég. Já, ég verð að gefa. Okay, let's go. Short, you have it. Koma! Viltu þetta? Nei, heldur þínu frá. Þessu? Go line. Ai.
Ég var að gefa þú, nei, þarna, Jón var að gefa. Er það ekki, var Jón ekki? Lina, let's go. Line. Komdu með. Röstan. Line, ég blokka. Like half of the points were served from us. Yeah. But in the end, it was good. Yeah. I was just trying to ace the whole time. Yeah. Ég held það. Ég hef ekki gert þannig. Ég verður að byrja. Unnur. Já. Gerði heldur ekki fyrsta leiki sem við dæmdum. They serve. Yeah. I will serve first. Flottur alls. Já. Þeir eru með bolta. Ja, men, sorry. Medium. No one. Out. Nei, þú ert að stú! Wow. Was it too low or? No. I jumped like not on the right time. I I jumped think too you early. jumped here. So. Yeah. Short, easy. In first. Line. Awesome. And like I hear your line, but I want to spike. No, it's fine. You do what you want. I'm just giving you options. In it. Line over. Really good. I have everything. Yeah, that's perfect. Really good service. Big one. Come on. Good pressure.
I don't understand what line is when I say line. I said line for the shot. Yeah. Okay. Let's make go. My mitt. Lína. Yeah, it was just tight ankle. This is like the professional ones. Yeah. Either mistakes from serve or ace. Or ace. Yeah, same with attack. Yeah. Inni. Sven, van Sydney har ikke. Tell me there's no block. Ja. Nee, Ja. Good set. Bara ná núna í sátt og ég mögulega get. Já, byrja sórin. Þetta óverandi.
Ja, this is also the thing. I'm thinking too long. I was trying to... Everybody turned away. Come on! Come on! How does that matter here? Are you ready if I take it here? Okay. Lina. Inne. Outside. No one. Let's go. You should. Ah, me again. Okay. Good man. First one. Open, push it. No. Short, short. Line. Over, over. Oh my god, shit, got it floor, dude. Okay, let's go. Yeah! Come on! Nice serve. Sorry. Okay, man, sorry. Media. Out, out, out! I think actually there were a lot of them like this. And they were so high. Do you know how our second set went? Sorry? Do you know how our second set went? Go, go.
Short. Engin lína. Yeah, we had playing good, except for like a period that they scored like 5 times in a row. And a few more like other good. They were starting to float really heavy. Yeah. Up and down. Það var bara, when you were, like, you went too far back, so you would be very shaky if you do high ball on it. Yeah, but the thing is that your balls, they were really floating up and down. Yeah. And I'm fine with side, but then the problem was I couldn't, Usually when I get those balls, I try to stay a little bit more forward. No, but it's tricky in beach. You're not supposed to take fingers, so you have to be on your feet. I was just too slow. But it was just good serve. Own it. Lucky service. No. You did 5 in a row, so it can't be that bad. Ég er enda á hælnum after I missed 5 in a row. Við náðum fólkið á leiðinu upp. Emil, koma! Vil ég handa bara? Já. You're refereeing now and... Are we? Okay. Sure. Óli, er þið að dæma? Já. Óli, bara byrja þetta strax. Bara byrja að koma í Byrjum við til. Andri, fara að taka línuna. Óli. Boltinn! Yeah, I don't like sitting with many people. I know you're lazy today. Getur þið ekki smassa smá, eða? Viljið þið slá eða?
við erum bara komið hérna. I like it. But he went, oh, sorry. Okay.
Ég ætla líka að nota að vita ég til. Ég var alveg klár. Ég ert að fá mig gleraugu með styrk líka, sko.
Þetta var gott hjá þér. Yes! Han har kört! Ball on the field. Núna fyrir undan þetta. Nei, aftur! Þú gerði fastar, Hvað stákar? Nei, já, hitta búin aftur. Mín með það. Út! Hvernig var það hæðin? Ég veit að það fór yfir, en hvernig var hæðin? Bara það í það. Aftur upp, stund. Stund, það er dömpur. Virka myndaðan líka? Ó, fekk ég actually góða mynd? Nei.
Loksins! Þú veist líka ekki hvað sem... Ó, næ. Þú veist ekki hvað sem mikið ég er búinn að hugsa þessu hendur, sko. Ég er alltaf bara, ég fucking fara í klipping. Ég tek stólinn. Hvað er líka það? Ég tek stólinn. Hendur. Fuck! Ég fikk eina mynd af því að Þú postar engu bara þá mynd, sko. Það er bara eina. Er ég að posta aftur á öðru móti? Kannski. Ég reyndi hann á honum. Þannig við þurfum að prófa nýja hluti. Það er alveg búin að ganga. Líka ég Bara, hvað? Hvað er það? Já, bara... Samskipti. Þú þarft að fara meira út, kannski. Þú fer bara nálægt aftur á bak. Já. Ég get að skotið út þig. Kannski langur aftur, stuttur aftur, við bara eitthvað. Líka, við byrjum að flót, en síðan ef við náum einhverjir svona byrja þessu. Örga allir. Já. They serve you outside that. Það er næst að herra það ekki. Það er það. Óraform. Óraformi. Sorry, it was 9. Nice! You know it. You guys are always super close to that. Hit it. That's so good. That's live. Nej, ég bara stóð hann lauma.
Ekki einu og ekki stíða línuna. Já, allir. Færa línuna, færa línuna. Áfram að það. Ég er eftirrætt, ég var alls ekki tilbúin fyrir þetta. Helst ekki, en ég skal gera það. Takk fyrir. Þetta er bara strókar, ekki vera að pæla. Nei, ég fatt að þið sagði það. Enginn. Ekki meira svona! Ekki svona! Arnar! Vel gert, Arnar! Þú last þetta vel. Það Pétur. Þetta var alls ekki fyrsta, en ég stið alltaf þess að fyrir. Óverjandi.
Nú erum við hendur. Koma strákar! Koma! Ég held við vannum sem við vannum stíða. Ég held með alltaf heiminn. Þú! Flottur Jón! Enginn! Frammi! Koma! Koma Jón! Getur þetta! Koma! Logi! Já! Logi! Meira svona! Það er ekki. Þið gleymduð að fagna, Pétur. Aða! Sorry! Oj! You go under the line. You go under the line and you pull the line over every time. You're really good, like this, and then you do this every time. Sorry. I'm trying not to look at it. Þetta er gott það. Nei! Þetta er gott það. Sjóðu það. Það var með Það er mjög held ég bara, ég hef bara það náðist betur held ég. Til næsta á. Ég er að byggja þessu guðsveit. Við erum eftir að fara til næstu og svo fara beint. Meira svona, Pétur. Jón! Koma svo! Það var svo tætt. Þú mátt alveg sveita. Kasta meira bara. Yfir. Ég veit það, já. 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 Þið með að fá þær sko. Þið getið þetta. Haldið áfram. Óverjandi. Vel gert Arnar. Vel lesið. Vila. Upp í þetta. You don't need it. You can just stand and watch. My shoulder is completely fucked, so it's easy game. At least 5 points. We had double digits in every game. That is the only goal. And like we want to be in 5th place so I can go home today. The deal with running, you can just go and You will just see the game. And something you will not tell her that just you have to leave. You have to go for a drive for 30 minutes. Nej, ég bara... Gera spinn! Yeah, like, every game, we got double digits. Like, you can't get it at all. So we just pushed that player. No?
dansaði meiri bjóra. Veist, þegar maður er ekki framjör niður þá var það bjóra. Og hann komin í 5. Ég var nógu peningum. Ég líka, en ég nefndi ekki að vera eitthvað við bjóra fyrir þig. Now you know it. Það var aftur svo að peningum við. Yeah, you put it out there. Það er mikið. Við erum leiða okkur að byrja með 5. Hvað sagði það í Zimbabwe þinni? Zimbabwe þinni? Hvað? Tíkall? Tíkall? Það er ekki sem tíkall. Þegar Eþíópíum og Zimbabwe sinningar, já, Zimbabwe þinni. Það er súlega, það er bara 1-1. Það er síðast. Vel gert Arnar. Ekki bara byrja strax inn í þessu. Þú þarft ekki til. Ég þarf ekki sko. Þau eru góð sem er að bíða þangað til að þeir eru búin. Þurfa að bíða eftir sköfunni ef ekki verið að byrja. Bara byrja strax. Engin uppbytun. Skal fyrir byrja? Engin uppbytun. Á, Já. Við erum að skafa. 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 Hvað er sköfunni? ekki erfiður leikur fyrir ykkur. Tveir í röð. Nice. You young, right? Já. Ég bara hinna þetta að vita kannan.
Bara byrja þetta. Nei, byrjum bara. Þeir með. Þetta á. Hann er skjálf. Hvað með... Hver er að nota? Þetta er að byrja mót. Eða bara... Það kennur síðu fyrir. Já. Þið voru að nota. Sjálfandi Hermann! Hvað var þetta fuck? Hvíðir. Óverjandi. Þetta er góð byrjun fyrir mig. Ég er sáttur, við vorum í þér. Line. Other line. Other line. Þetta var Hermann. Ég sá það ekki sko. Hvort varst þú að fylgjast með? Ég er búinn að svona 4 sinni. Á hverju er þetta að kalla á það, Jón Andri? Hvað er að þér þarna? Ég öskra það. Nei. Hvað er ég ekki? Ég er ekki. Alveg þær, aftur. Gerð svo vilt. Sjálfandi! Ég er ekki neitt. Við erum með bolta. Strákó. Já, ég skal ná. Hermann, þú tekur það. Já. Það er alveg tímli. Það var bara hvað? Á ég hætti fyrir fjessi eða? Það er ekki enginn. Line. Óverjandi!
undir henni? Ég bjóst ekki út út á. Sorry. Ég hef reynda að trúja það. Þú varst ennþá í loftinu. Boltinn fór upp. Var það ekki? Á mig? Var ekki fyrstlega á mig þarna? Ekki það? Engin. Slaka. Oh, wow. You know if you put it under the net, you need to invite your mate. If you did. Yeah, he only has 7 to buy. Hey, þetta var í 5. Nei, þetta var hækkað upp í 6. Let's go. So you give me both options. Yeah, both options. Yeah. Ekki segja fokk og enda og liðinu. Ég! Sorry. Nei. Hit the ball! Ég finna strax. Ekki ég. Ég þarf að finna aðsprósum mig. K-K-K-K-K. Er þetta rétt? Betur en ég átti að vera. Double digits. Þetta ekki haldið á að skipta. Jón. Nei. Jón. Úsinn. Sérðu það? Viljið þið bolta núna aftur?
Já. They have a volleyball that they play with the Really? They never have Já, já. and they play with the football. Jumper! Mjög gott, mjög gott. Sorry Herman. Sorry Herman. Fyrir báðum. Ekki nefn og númer. Já, ég missist það. Ég er með bleikan. Svo mikið betra. Einn á mútið svo, dásamlega. Eru bara Justin?
segja þetta á það. Ég held inni. Ég hef ekki vissan. Pétur. Það er ekki svona sorry. Ég er klárað maður. Þetta ég er það. Big man. Í víp. Hoppa meira, já. Við kunnum að hoppa líka. Þetta er bjóð þessu. Já! Meira svona, takk Hermann. Sorry Hermann. Ég hef komið hérna og sér allt í því sé punktur frá hann aftur komið. Eitt sifir bara. Ok. Þeir slá yfir mig. Ég held svona aftur með það. Næstu bara.
Nice, nú. Ah, takk. 10 stig! Yeah, that's too much. To me. Yeah. Yeah, it's not that. That's me. Go on. Everyone spin. One doing. Yo. Shit. Hey. Hey. I'll take it. Oh, good luck. Nice. Good. Good skateboard. Ja. Persónulega vildi ég það ekki. Ég get minn bara. Ég náði þig. Ég Are you warm? We need to speed up. Sorry. Hvað sagði þess? Getur þetta máli? Það bara fyrir fína fólki að skafa. Er þið ekki líka annars að vera að skafa? Ég hef aldrei talist einn af þeim. Ekki heldur. Já, veitum að. markmiðin á 10 sigur í leik og geta farið heim í kvöld. Almennilega, það almennilega sigur. Þið ekki? Ég? Það búin með það. Já. Tomorrow will be Burger. Já. Skal við gutt. Þannig að tóttu Jóna frá þess. Ready? Já. Svinn. Who is the referee? Jon? Vi. Alexander is the referee, but Start with the point. Alexander, Borger. Við vorum að búast að tapa strax. Já. Hvað er það? Við fengum 10 stig. Já, í bæði. Það var einu marg frá. Það er fyrir komið en leik. Við náðum 13 í fyrst. Hvað meina? Við vorum yfir. Það var þetta 13-12. Svo gáðum við þeim bara að leikina. Já, 10. Leðum við komið yfir. Nei. Jú, ég bæði greið. Og helviti stuðst að sjá hann að leika á töttinu. Ég meina að ég var svo að fokkin, ég held að hann falla, ég var það að lemja. Eru þið klárir í það? Nei. Já, minnst það. Hei, þú. Skulda mér einn. Hver er flautan? Pétur. Hver setur flautuna? Er það borðari? Já, náða.
is that? Here in reception. Byrjaði seint. Let me just check the voice. Hefðu þið hvort sem við verið með boltan eða? Hvað er gera? Einar ég hugsi náðu góðu spilin á því. Já. En við það þá snýst ég við. Við erum ekki bara neitt, við erum mótið sko. Þú ekki að vera einn og slöka á. Við erum fagnum að sé undan áherslunni eins og stendur. Stress og svo. 10 mínútur. Go. Bye. Mike. Yes. How is it? Do you know who won? See. Laut. Það eru tvær. Laut. Ég öskra bara flaut. Það er starf. Minn henni ekki að ská fyrir. Það er langt. Laut. Með það. Poison. Katrín. Taka hendina fullt. Flaut. You got no one. Sorry, I had to. Þetta er ljótt. Þú grófstu og sér í það. Já. Flaut. Oj. Já. Katrín. Snúa. Get up. Þetta er flaut ég mann. I mean, it's okay. Flaut. Hans sagðir Lína. Flaut. Lína. Marko sagði já og klappaði. Flaut. Æ. Kom niður. Það var okkur sko. Það var okkur tísast. Það er bara heppin. Flaut. Það er mín. Lína. Aftur. Og svo, Egin. Hanna. Nei, dómari. Nei. Þetta net. Við erum heimadómgæsla. Þetta hefur verið rít, sko, frekar. Heimadómgæsla. Ég er frá fótból. Flaut. Ok, mín. Þú. Flaut. Mín.
Næsta snúa fyrir ekki þér. Já, með fyrir. Þetta var með 10. Þetta er svo hægt. Sá hvað minn var góður. Flöit! Nett. Too high. Engin! Varstu frammi? Læt. Þá var ég fyrir strafböngin fyrstu snúa. Já. Þú ert frekja, Marko. Frekja, já. Hvað er frekja? Þú. Frekja. Flöit! Þetta er gutt. You're greedy. Læt. Úti. Sannlega, hann var inni. Close to be ute bara. Flöit! Koma, Lína. Aftur. Oj, ertu frammi? Læt. Kemur. Það getur verið alls staðar. Það getur nú náð þessu. Koma. Flöit! Nóan. Þú. Engin. Þú er frammi. Neður. Engin. Ég. Nóan. Við. Is it too high? Voru að kalla frekju. Maybe it's 260. Flöit! Já! Nei, maður. Sorry. Hvað þú segir sjá þessu svo? Það er svo langt síðast. Átt þú þetta? Já. Ástæðin. Ég var ekki. Já, betur. Koma. Flöit! Þú. Lína. Úti. Nei, sorry, inni. Wow, inni, sorry. What the hell? Ég var henni. Það var inni. Ef hann kallar út þá skal ég ekki það. Sá ekki. Sá það ekki. Það er svona. Ég meina ef hann kallar inn þá þarf ég. Ef hann kallar út þá þarf ég ekki. That's almost out, eh? Flöit! I get spikes sometimes. I get out. Hætti því. With the net in 260. Flöit! Out. Úti. Spil. Nóa. Logi. Vindur venjulega reglu hæði þetta. Þetta, já. Var það klín? Já. Annar losti hugis. Já. Friðrikur. Fór inn. Hver? Flöit! Nóan. Inn. Short, long. Okay, so next long. Okay. Flöit! Short, long. Short, long. Oh, yeah. Flöit! Slide.
Já. Hengið. Oj! Herman. Hvernig ég slegi á með að missa kosti. Það er hófsnægði. Þetta er góð. Það er ljótt. Bara horfa á þetta gæna og ekki samt horfa. Það er burst og ekki. Höfstu. Flöjt. Ég ætti að spila um þetta. Oj. Ja. Snúa. Nordlight. Ja. Wat Flöjt. Ja. Är du stressad? Jag är double person. Ja, det är inte. Flöjt. Inni. Núna tekið flöjt. Oj. Það er að finna. Vitið þið hvernig Ágúst og Markus að keppa? Nei. Ég veit þeir komin í fyrsta bara svona. Ja, okej. Þeir unnu Hákon og Erik. It's gonna be tough to warm up. A little bit stiff. It's getting colder as well. Like there are two female teams. They're playing for the third place. But who is Hannah? Is it not? Icelanders. It's not Káa. Er það viss? Það var bara svo leysum fór. Já, er þetta þá Katla og Kara? Þetta er auðvitað dætunum fyrir Það hamna á líf. Þetta er teknast það fyrir það gæti verið, ég veit Otherwise ekki. it will be more Það var stressing. sínt. Time for all of it. Katla Fönni Olsdóttir, Kara Margrét Arnarsdóttir, ég veit ekki. Just wrong flag, maybe. Já, Herru, við tökum móttöku. það er fyrir það. Kjörir. Já, gerur. Coach coming. Coach giving advices. Er það skýrslu, Júlía? Say, Kæri dag. to this man.
veit sem hún ekki skýrslu, sko. But I can adjust, I mean. Lina. Oh! No way of reading that one. There was no way of reading that one? Yeah. It looked like he's gonna go down line and then he went in. Sorry. Ég var maður gilna. Já. Ég var með það fyrst. Ok, þekkirðu eitthvað Jónar? Hvernig? Á næsta? Ó. Fyrir að streyma? Greina það? Ég ætla að borga meira. Það er boltið þarna. Hvað er gangið hinum? Er þetta mixed? Oh my god. Holy shit. Ég er frammi. Fæn. Það var bara Kristján. Úti. Fóðalegt. Og í 8 5. Okay, kom on.
Já, jú. Hann skýrt. Já, ég fatt ekki Herma að koma út. Kom með. Alla. Hvernig fattu það? Hvernig fattu það ekki? Ég veit ekki. Ég var líka búinn að þeir eru báðir með 2 og sem ég sagði bara, ó, þeir eru ekki báðir með 2. Einn númer 17 og 2. Og hinn númer ekki mitt. Það fara að vera kjörið, þá ertu með þetta. Kima, nei. Veistu að við klöfum og komum þetta ekki semmi? Það pressa. The ball is very strange. Nei. Já, ég var búinn að finna miklu meira skilur. But you have another. Ég var fyrir að skjóta mann. Alla! Meira svona. Sjáa. First off. Já. Kom on, við erum með þá. Bara fætin. Já, Ég að horfa á hinn og leikst. Það gerir svona straff og sittur við það. Engin! Line. Nei! Ég var ekki tilbúin að fá þennan aftur yfir. Did you drink some beers? Why not? I don't have any. I would have given you beer, don't worry. No. I should drive also. Joking. That's That's gonna be a fun game. Yeah. Don't start with excuses. How old are you? Like 16? Damn, okay. I don't know, for me everything. 19? Ah, okay. Still no excuse. Yeah, You're no. still young. Injured or what? Just jump with me. Jump up. I have like jump with me. Whatever you Yeah, fuck yeah. Yep. And he also has to get surgery because of this shit. What's that? Was with slaps. Shit, okay. Yeah. Yeah, jumper's knee sucks. Yeah, Go to the gym. yeah, It's the only thing to get out of it. yeah, it's basically gone now. Okay. Because if you don't go to the gym early, it's fucked. Yeah. I cannot play without a sleep.
My kneecap started growing differently because of it. I'm fighting out. So I have to do something. Þær töpuðu. Oh man. Oh man. Skellur. Well. Já, en það Já! Ég er frammi. Ein lína. Hvað er þetta, Óli? Það er myndavél, það er verið að sýna beint frá. Ertu að meina? Á YouTube. Ef þú fer á YouTube og skrifar KA-TV, þá getur þú séð myndavélina live. KA-TV? KA-TV. Já. Jæja. Lína, enginn. Fyrsta skipti í lífinu. Enginn. Fyrsta skipti sem að gerst vinstri hálf. Já. Ja, a bit. Good point. Come on. Sky, 4. Sky, 5. Það er rétt. Það var svo skæbord. Super. Það gekk. Það var góður á hann. Undir hann það. Ok. Slæ, fyrstur í og góður. Lína. Æ. Oj, Núna fatt að gera skæbord. Svo. Gerðu eitthvað fallegt. Nei! Gera eitthvað núna eða megum við fara að fá okkur hamborgar? Ég held þeir bara búinir, ég held þetta dæmi 2 leikir. Sko, ég ætla bara að fá að segja það ef það sé þið voru hræddir, við ekki að þetta var fyrir okkur, þú varst hræddur. Þú varst skjálfandi. Þú vissir ekki hvað áttur að hugsa. Nei, það er náttúrulega málið. Þú bara, veitir hvað er að gerast? Þetta virkar ekki svona. Ég sá bara fréttina
Eyja í miðju lofti. Takk. Þá förum við. Við sund. Ég fara heim í dag. Þetta er frábært að mann. Þetta er frábært að mann. Þú veist, við viljum ekki lendi síðarsæti með svona 21-3. Það er ekki gaman. Við þurfum að gera þetta spennandi fyrir ykkur. Þú veist, við letum ykkur að halda þegar voru að fara að tapa. Já, við vorum fættir. Ég veit það. Þau voru skjálfandi. Sjöfnir að kljóða mín aftur. Nei, þú burger. Hann er fyrsta mín. Já, restin. Lengst út. Það er eitt af maður í síðust, hann náði ég einnig. Það er ekki sérstaklega. Er ég eldri þú? Já. Eitt af burger er hérna. It's only the first shooter, so we have to win. We have to win. Get second. Slaka þú á þarna. Helstina ég slaka á, er bókstaflega. Þetta er fínt. Já, en góður. Hvað er það? Ég veit ekki sann það með því þar. Saman síðan. Nei, við unnum í okkar eigin hlut. Það er mikilvægast að leikta. Halló? Hæ, hæ. Við erum bara að leika okkur. Við vorum að klára síðasta leik. Við vorum með markmið að ná. Ok, hægt að spjalla, fara að sækja. Já. Á, góður. Right, ok. That was the best foot I have seen. Yeah, okay. And they just happened to stop us. Okay. It's still a bit higher because it's 47. It's 47, yeah, okay. How high is it supposed now? It's 43. Before? 44. Before was. Já, ég búinn. Þetta var verið hammara og svo. Now 47, now it's fine. You did yeah, but the even, yeah. I thought so, like, it's supposed to be 47. So, yeah, that's, like, I could not spike over the net, it was very hard. Like, I think that every ball I would hit, I would go over the net. Now I could barely hit over the net. It's not fun. And you have to fix it after a game. That's the reason why. Yeah, það ástæðan. That's the reason. We got more than 10 points. Sorry?
Styrkjun Ég bara gert ekki leikt. Það bara einhvern. Higher from it. No, it's Yeah, we have to talk more again. Cutting grass mostly. Wait. Það frjálsa á Íslandi ætti. It's like track and field. I don't know why I don't know. Yeah, mostly. I'm happy that on that side because he would have been spiking much harder. I don't know you, but you like to be done. Yeah, me too, but indoor volleyball maybe, not the big one. Yeah, I like it faster. It's much more fun. For me. I like this, but like it gets annoying when it's like you're ready. Like you two always. Yeah, like this. Go here. Every time you do it, I want to try. Now we decide to be smart. So last test, we go home early. Like we get that one. Farin. Já, ég kom að finnst döðlu gott og pizza og svo fer ég upp í sófa að liggja í leti og Það ekki laugina, ekki? Nei, ég þarf að bíða eftir að Emil búinn í vinninn. Þeir fara eiginlega að fara í sturtu fyrir ekki í sandóttum að... Hún skammaði þau fyrir að byrja á sófan svona. Nei, ég... Alexander. Choose this side. Var ekki seinni 21, 16, 17? Var það tæp? Já. Ég held 17. Já. En ég man ekki að þetta fyrir fólk. Nei, meira kannski 12 eða... Já, það ekki. 12 og 17. Já. Það eru, já. Þú dæmir bara sjálfur, það? Já. Það er mjög eins. Ég þú treystir það undir.
Já. Okay. It's like a... Okay, medium. Inni. Egin. Sorry, I thought it was... Okay. Ég vil ekki segja of augljós. Yes! Again! Line over again. Again! I'm trying to get out of the way. Okay. Alta! Let's go! Let's go! Can we have one? People? It's not bleak. Yeah, okay, there's another one. Okay, let's go. Let's wake up and talk. Þessi. Já, þessi. Inni. Já! Boom, boom. Mine. Okay. Yeah. Good serve. Let's go. I'm trying to help. Let's go. Medium. Okay, let's go. Ég er algjörlega... Þú ætlar að sjó bara svinn. Easy. Out, go out. Again! Já, mættu hún til bókum? Já, var hann ekki of hár? Nei, bara stóð. Það er setja nýðir. Okay. Úti! Good set. Ég ekki. Ja. Good set. Medium. Inni. Line. Good. Já, þú byrjar. Þín með að þeim eftir þessu. Já, þú. Engin! Okay, yeah, you choose. Good. Nice. Og knára. Þú! Engin. Inni. Offside. Line. Good, Ole. Good. Awesome, so. Takk fyrir. Fékkstu köku? Súkkulaði? Það er bara kaka og það er bara kakar eins
Þú var bara kvöldmattinn eftir. Ég veit ekki þetta. Ég myndi ekki taka það, á þetta ekki. Sestu bara hérna í grasið. Ég held að það gerum það bara í þess. Hæ? Ertu viss? Fine. Again. Go! Go for it. Oh, leave. Again. Já, oh! Fuck. Sorry. Já. Media. Out. Lága hérna hjá okkur, já. Lága strákarnir. Katla, let's go. Awesome. Media. In yes. Þetta var ekki sem nála þér. Við með það. Erum með þetta. Bara borða þetta. Þetta er ekki svona flókið. Nei, þetta er sko alls ekki svona flókið. Ok, það er ekki flókið að borða þetta. Ef þetta er með sér, þá bara borða þetta. Ég skal bara borða þetta. Nei, það er þetta væli yfir sig sko. Bara tegur það? Ég skal bara hamburger með fyrst. Ég hef bara þetta bara mat fyrst. Svo fær maður sér við svona. Let's go. Lín! Nei, þú gerir við. No, it's fine. I have to try to pass it. Er það? Out. Inni! Okay, let's just take one. Media. En þú þarft samt líka að vera kurteis. Þótt að hún sé fullorðin, þá er það samt að vera kurteis við hana. Enginn! Alveg sem hún er kurteis. Ég er svo nálægt. Ég þarf skrifið. Ég þarf að reyna að skjóta hana á því sko, en ég veit ekki hversu gott sett það við það. Short. Easy. Go line hard. Enginn. Out. Yes. Good, Olli. Ég segi þetta lag ekki meina út. Ég bara rugga orðinu. Já. Bæði skipti mér að fara út. Hvað sagði ná? Þú! Enginn! Side out, let's go. Þetta sé ekki blíbóti. Jú. Já. Þetta er mótið að Erna var að slá á hann. Já. Ég náði ekki að slá hann. Ég var alltaf að fyrir. Já, veistu, ég veit ekki eins og hvað ég geta því.
Komma. Mitt upp. Here. Var? Nice, let's go. Arnar ykkur það? Já. Þú er hérna. Þú varst ykkur? Ég var ykkur. Já, ok. No one in that. Yeah, no, I just saw it. Short, easy. 9. Good, Ole, big yes. Let's go off and so on. Go! Again. Out. Oh, fuck, yeah, nice, Ole, áfram. Let's go. Nice, Ole, thank you. Let's sagði mér það ekki. Let's go on this one. Let's really finish it on our side. Fight for the balls. And talk. This was really good talking. Short. Right. Segir mér líka að vera ofið. Nei. Miðja. Good. Really nice Motaka. Let's go. It was perfect. Let's go. Medium. Cross. Oh, nice. Cross. Again. Nice Motaka, Ole. That's good. Really good. Okay. Medium. Wow! I was cooking. Já, ég veit. It's all good. Áfram gulir, sýnir hvað þið getið ekki
Áfram gulir, sýnir hvað þið getið, ekki blaka í netið. Þú! Enginn! Já, Sven. Já! Just up. Já! Þú! Enginn, jú! Flottur! Ég. Media, okay, side out. Inni. Go cross! Já! Góð fokkin að þig. Já, lítið. Ég veist ekki hvað ég glaði með það. Það er ekki náttúrulega svipa. Media. Yes! Ég er svona sko. Já, ég veit ekki hvað ég var. Ég tók bara einn sko. Media. Inni. You go. Yes! Veit ekki, ég var með ís. Það er hérna. Ég er ekki að djóka. Oh my god. Við hefum ekki slækast svona mikið á sko. That's good. Can have it. Allt slækið. Já. Áfram gulir, sýnir hvað þið getið, ekki blaka í netið. I like it, you. Okay. Álur kafstýri maður. Hver er Jónandur og Alexander núna? They choose. Ég er ekki að syngja eftir ykkur. Ég veit það. No, I choose side. Komur þú vitið, já. Hver er metnaðið þið? Heyrðu, er ekki nóg Hvað viljið þið? íslenska myndir í dag? Will they speed it? Okay. Við byrjum með hana. Let's go. Ég veit sjá hristur og læti sko. Let's just play ours. This was really good. They're gonna go more on me now, so be ready for the sets. And help me to tell. En ekki kannski allavega ekki mjög tíu ára. En mér myndi að það hefur uppfyllt. Það gæti verið mismunandi. Það er ekki slökk okkur sem við gerum alltaf í annar hefur. Alltaf sko. Ég kemur dómarinn maður. Okay, media. Let's go. Inni. Good move, sorry. It's too good. Go cross. Nice, Oli, thank you. Var Arnar í ykkur að hérna? Ég var í ykkur. Ok, já. Það er aðeins sama. Two. Yes! Let's stay close. Media. Okay, nice read. Niður og fjóra sko. Ég veit það. It was good. I'm ready for the side, but that one was good. Media. Okay. Cross! Nice! Awesome, Molly. Was nice. I'm sorry. Yeah, just through.
Make it. Two. Side out. Cross. Yes. I have to wait a bit. They're waiting. This was awesome. Alveg árin. Wow, ég skjáði. Cross. Sí, jú, það er eitt. Sorry. Það sé bara ekki gera hérna. Þeir eru að spila. Truflar það þegar boltinn er í kring. En ég get ekki eins og Þú lærir það? Já, það þú ert líka sterkur. Sterkur. Ég finnst það ekki. Ég er ekki svo sterkur. No! It was such a bad hit. No. Jimmy, yeah. One more. Side out, Ole. Side out. Medium. Inni. Cross. I don't think it was a lift. No, I think also Óli. Ég get ekki muna fyrir var Nei, ég. þetta er búið að vera viðvarandi vandamál í dag. Og svo fer ég, þú veist, aftur í beinarlínu. Þú? Í beinarlínu á lendinni. Já, ekki. Sem er mjög... Kom. Vel að. Nei. No! Nei, I think I was a bit on the inside. I get a green card for saying net. Yeah, you can. Fairness score. Yeah. He said net, yeah. Okay. Oh shit, okay. Media. Side out, Ole.
Inni. Já, já, já. Gott! Nice, Óli! Ég. Nei? Ég get allt. Get ekki á því. Ég verð ekki... Þú búinn að ná þessu marg. Já! Ég! Give him. Nice, Arnar! The Sunday was so close. Usually they fall. Okay, final. Let's go. India. Outside. All right. Short. Go hard. Hey. Nice, Oli. This is good stuff. Really good motaka. Já, ég var með þess að segja þér. Með fæðslubanka. Þú var bara eða finna en ég með rama. Já. Oi, first! Oh, he had it. He's like a cat. Er ég að skrína? Er það í kvartakilni? Þú ræður hérna. Nei, það kemur inn í. Okay. Ég veit það, já. Still walking around like a chicken. Ég held að þetta... Bara laga völlum meðan hann tók upp gjöfina. Já. Sorry, minn. Okay, Miriam. Ég veit það ekki. Ég veit ekki hvað hún fannst það. Go! Okay, let's get it started. Let's not get them. Get that money. That's up and down. Wait. Ui. Ai. Wait. Já, já, guð.
I have to have it anyways. Yeah, I went with my ear in the Medium. Screen. You have to go down. Oh. Oh. Thanks. Yeah, sorry. Okay. Medium, let's go. In it. Okay. Cross! Nice, Ole. That's good stuff. We'll go more draws, and then I pull always back. Okay. Because then you go short. Just so you know. Media. In it. Cross! Nice, Ole! Gud, þetta ógeðslega virkið, maður. Hver er að gefa? Pétur? Og ég. Og svo Ásgeir og Karla, það er eiginlega bara þessum östar Can I fix the line? Let's go! Það að fara meira eftir Okay, let's go. Ours. Eitt netið sem átti fyrir fyrir. Inni. Það var nýja hæðir. Cross! Again. Short. Já. Hard line. Touch. Let's go. Let's go, Ole. This is awesome. Go ahead. You. Nice, Ole. Here. Hjálfur, Focus. It's really good. Ótti bara hana út fyrir eitthvað versta. Fyrir versta, ok. Búist fyrir því versta. Hver er þetta? Eitthvað versta. Skemmt ekki vel. En þetta vil ég vinna. Já. Hver er þetta? Við erum að smassa í því. Ég get verið svona. Við erum að skúpa. Það er ekki máli. Já, Britt, gera það. Let's go, Ole. Again. Cross! Up from! Yeah, Ole! Nice! Good defense. Yeah, it was a bit shitty, but... Ooh! Again. Close. Line. I go. Again. Close here. Oh my god! Good. Det var det. Fuck. I almost didn't get the GoPro there.
Við þurfum að breyta. Let's win this now. Ok. Þetta virkar þetta. Ég skal gera það. Það þarf að vera eitthvað, veist. Seriously, if we Ég get ekki bombaður með neti þegar ég liggjandi hliðina, sko. Ok. Það make sense. Ok. Ég ekki pirraður úti, en ég bara að segja þér. Horfðu á hvar ég Það make sense. Kapitán. Smá afgrétt. Þurfa að pissa? Já. Ekki? Jú. Greit að fara í mann. Skål så bra. Takk fyrir stuðinu. Takk. Já, ég vil gera það. Right away, side out. Ready? No, media. No block. Out. Let's go, Le! Woo! Ole my neighbors. My neighbors. Okay, let's go. Side out. Media. Yes! Yeah! Get it again. Attack media. Cross! Good, Ole. Go! Yeah! Side out. Nei, ég sá það. Inni. Ekki lengur leið. Go hard line. Zo! Engin! Drie blokken. Pietro. Ja. Side out. You have to get one over. Media cross. Have you. Lei. Ut. Lína. Fyrsta skipti sem hún rúknaði. Ja. Það kemur rigningin á. Sé hann ekki? Það er allt skýjað hérna. Okay, let's go, Ole. Höldum saman. Inni. Zo! You can try that. I'm not gonna touch them. Go, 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 go! Oh my god. Shit. Oh, it hurts Ég to elskar see þig. it behind. I just hurt the leg.
Oh, okay, wait. Porque There's like 1 meter extra here. Again! Nice. Yeah! That's my neighbor! Check that out. Hey yo! Let's go, Liz. Akkurat, we have it. Yes. Short. What I said? Let's go, Liz. Jävlar rackare så det I wanna win. Let's go. Stänk in maður. Media. Inne. Outside. Line. Ciao! Second division of men, there were so few. So under 15 and the second division of men was combined. No, under 15 are all together. And then the second division of men was like 1 or 2 teams. So it was just Já, hendur bara inn á, hann hendur mig við netið. Já. Tilbúin bara lengst. Fin med. So you really have to be in the store now. Close to you. Wait. Oh! It's in, Ja, Arnar. Take it. Kom on! Nice stick. Ge hämtar bara det. Close to you. One different. Oh, Det är du. Ja. Okay. Media. Side out. In it. Outside. Go hard. Nice, Ole. Woohoo! Short. Line. Good, Ole. Beautiful. Ska vi komma? Já, en þetta gerist fyrr og þá var ég ekki Go. Nice, Ole. Come on! Really good. No, yo también te tiraría con tu Time out, Ole. Yeah. Let's go. Let's finish it.
Let's keep it going. Ég var samt mjög lengi að finna nafn, ég er búin að loka. Ég var mjög lengi að finna orðið. Þú! Það er alveg. Já, Óli. Line! Áfram! Yes, Óli! Geggjað! In! Tímur koma! Cross! No! Shit, I have to go back. That's why I said cross. Yeah. Okay, side out, let's go. In. Cross! Come on! Bóðarnar! Engin! Tímur koma! Já! Aldrei átt það sérstaklega. Side out, okay? Medium. In. Fix it. Alon! Short! Oh. Good stuff for this was spicy. Hey! Only one! You had some digging. See you in the final. No. I know, we cannot. I got it. When it says no. Óli, hvað var marga leiki? Eitt hér. Þetta unnum þráleiki og töfum einum. En það er alltaf lægja því að Anna, það eru bara 2 efstu lið sem komast áfram. Ah, this is good. 2 efstu liði. 2 efstu liði. Anna, þannig að við spilum við efsta liði hínur liðinu á morgun. Now we're back into Vel gert! focusing. Like usually we fuck it up when we're over, but this time it was like really concentrated. We had 100% Motaka, you know that. Við vorum í auðsættir liðinu, þannig að við spilum mútið liðinu sem vann hínur. Nú má fór þessi 4 plus. Do you remember how was the first game, the first set? The very first set. Okay, do you remember what the first set was? I remember. Arna, do you remember the result of the first set? Mamma! Like 21-18 or something. Mamma! This is good. Yeah. I fucked up my first 3 Motaka and it was just like good. But then it was Yeah. Yeah, and I was like waiting like when are they gonna switch? But they never did. The second set where I fucked it up almost, I was getting cold actually. Bara fara að græja bílinn og svo getur þið bara að fara í svið. Í riðli. Mamma! Hvað getur það? Ég ætla að kóka frá dótinu okkar. Wow, but now I'm tired. Spila yfir? Þannig að morgun, þá verður við verið gegna kvart. Já, ok, ég spila með þig, ok? Sjá til það. Óli! Já. On the cat. Go. I think you have to come over. The cat. Okay. The cat. Hvaða lið er þetta að fara að keppa við á morgun, Óli?
Þeir heita Emil og hvað heitir það? Thomas. Thomas, já. Did they get second? Nei, No, they got first. Já, munið eftir Sergei sem var að þjálfa Lík. Já, Emil strákurinn hans. Er hann að æfa það? Nei, hann er með Háka. Ok? Er það að fara að spila á móti Háka? Já, búgat! Er það að fara að spila á móti Háka? Þeir eru að fara að spila á móti strákur sem er í Háka. Í riðli? Máur! Það er fotbolta. Máur! Það er gott að spila í svona stífu, veitu. Já. Er Svenna að hita upp? Nei, Svenn er að teygja, svo maður ekki styrður á morgun. Svenn... Ætlum við að hita upp, ok? Gerum eins og Svenn. Það er yoga. Já. Og svona. Alveg eins! Já, já. Óli! Já. Já, Svenn, Já. hvað ertu gamall? 35. Það er mjög gaman. Gamli. Fáir. Nei, ég er einu ára eldri maður. Pabbi minn, eldri en þú. Þegar hann er til 37. 37, já. Gaman. Og Margrét er 5 árum eldri en þú. Já. Og þú ert 4 árum eldri en mamma. Nei, 2. Ha? Þannig að hann er 1 árum eldri en mamma. Hvað er Já. það? Ok. Ég ætti að koma á múmínála. Það er hús á einum róla sem er alveg eins og múmínálahúsin. Nice. Áfram. Ekki ett. Við erum saman í liði. Ok. Já, Anna, Svenn gefur þetta á þig og þú spilar upp á hann og hann snæðir á mig, ok? Ok. En við langar líka að skjáða þig. Já, ok. Ég gef á þig, þú gefur upp á Svenn, Svenn spilar upp á þig og þú snæðir á mig, ok? Uppgjöf. Já, aftur. Aftur. Anna, farðu úr stífbjörnum. Já, ég ætti ekki betra að prófa. Já, miklu betra. En það fyrir líka. Já, við erum líka að tása. Betur það við að tása. Já. He knows to play, but he always likes to score points. He doesn't know want to play. Já. Samtölinn kalt. Já, það er það. Ok, Svenn er tilbúinn. Ok. Og mig? Aftur. Ok, frá aftur. Reynda að gefa bara hátt upp á það. Ok. Svo slærðu á mig. Ekki, og aftur. Og slá mig. Já. Hann náði næstum en að slá á Svenn. Ekki, frá aftur. Ok. Mótaka. Oj, ok. Það er að kasta lengur. Þú ert eiginlega of erfiður. En samt. Ok, ég kasta. Hann náði hann þessu. Já, vekja. Aftur. Já. Þú ert saman við sjálfur. Ok, viltu fyrir yfir? Mamma! Yfir neti? Ekki. Ok. Þú skjærir við netið. Það er alltaf dróma. Ok. Ok, taka. Já, ég veit það. Við fættum til. Já. Já. Já, það er ekki besta. Eru að spila í alvörunni? Ætlið að nota þetta? Já. Já, ég vera þarna.
Okay. Svona. Sorry. Hey, look at him. Damn. Hey, ha! Okay. Ja, okej. Ett i finalen. Okej, får lägga va? Tillbaka, Becky. Okej. Ja. Aj, vad är min? Just try to touch this. Yeah. If it's like, yeah. Because he will give you flat balls. Vi spelar till. Ja, fram. Okej, after. Ja. Okej, ready? Jag känner dig. Timmy? Ja, fram. Ja, hugger. Okej, så. Ja, bäcke. Ja, okej. Etna, vad har du? Oj, etna, så. Va? Har du? Bäcke. Ja, fint. Ola. Pausa, ja. Samma här. Pausa. Ja, Becky. Jag tackar pausa. Ja, pausa. De har það snúa þegar 7 komið. Núna komið 3. Já! Ole, are you just showering here or going to the pool or? I have no idea. It's more up to what they want to do. Jag kan börja nu. Ha, är det därför? Okej. Är du häftig? Nej, jag kan med thanks. Okej. Svenna kommer hér í húsi tjaldis Ha. Tjálta eða ert í húsi? Ha, vad säger du? Ert þetta tjálta eða ert í húsi? Tjálta or in a house. Ja, det är i huset. Frekar leigjað hús. Já. Hann á hostel. Jackar du? Okej. Wow, Becky. Var fram. Evin. Ja, Becky. Okej, bra. Okej. Ni kan sätta till. Já, ég veit. Bjarki, þú þarft ekki að segja með stíginn. Ja, oj. Ekki svara hann. Ég veit. Máur. Kokkur. He's gonna break his finger. Vad är det? Kokkur? Ja, kokkur. Is it kokkur? Yeah. Ja, okej. Kokkur, den er smáur. Smjör is this. Smjör, butter. And what is this one? What is this one? Yeah, this is seafood. Ja, det är seagull. Yeah, like we're doing in CFH, like. Ja. Smjör. Okej. Ja, pausa. För dig. Okej. Er ekki 2-3? Já, 2-3. Kemur. En þú ert að vinna, Óli. Já. Hvað er það upp í? 10. Nei. Barn að skora. Það er 3-3, já.
Yes! Herru, hvað gerir maður í 4-3? Snúa við. Herru, svo gefur maður þetta fætt. Já, það gefur high five. Yes. Já. Ekki. High five. Yes. Very good. Okay. It's gonna sleep like a stone. No. Okay. Þetta var næstu tími. I went to a tournament where people playing, and I played with them for 3 hours. When I came home, he asked me like, What are we playing? Okay, ready? Yeah, like that. Ja. Nej, gimme. Like that. High five. Bam. Þetta var vond. Okay. Come on. After. Ole í bolta. Já. Okay. Herru, uppgjöf. Tilbúin. Nei, næstu. Já. En verðst þú tilbúin með bakkett? Já, verðst þú tilbúin með bakkett? Oh my god. Já, aftur. Okay, bra, aftur. Ja. Óli, hvenær er næsta skiptingu vörð? Já. Það er... Ok, tilbúin. Ha, Óli. Ég veit það ekki alveg. Nei, gimme. Hvenær er næsta skiptingu vörð? Það er 14 stygg. Núna eru 6 stygg. Okay. Ha? Þú er ekki 7 stygg á það? Ég byrja með þetta. Óli, vissi ekki að það væri á. Ég held það samt. Já, ég veit ekki. Ok, ég kasta á þig. Ok. Gimme. Þetta er aðeins svo lítið. Já, ok. Svona. Vel gert. Ég vil kasta yfir. Oj. Ok, aftur. Það var ég. Ja, vel gert. Oh my god. Det var så godt. Ja. Ja, vel gert. Ég leikir geta svona yfir. Vel gert. Óli, ekki sparka í blaki. Nei, það er hárrétt hjá þér. Ok. Hei, det er bort for Ole. Ok, kasta á þig. Hei, bra aftur. Bra aftur. Bjarki, þú ert að slíka þessu. Nei, ég går ikke an. Nei, býði. Han er 10 nu. Já, ég veit. Ja, ok. Ok. Kasta á þig. Bjarki, þau eru með 3, hann er með 10. Yes! Var það ekki þetta er 18? Óli, var það ekki það ekki? Hann var rúta, ég fékk stig. Veitum má ég kasta á? Du kastar ju. Þið í andlit. Ekki, hvað? Ekki gera. Kasta sig, kasta. Nei, áður kasta ég. Ég gerði þig skipti. Nei, þú gerði þetta. Nei, býðu, Óli er búinn að vinna. 10. Næstu leikur. Næsti leikur. Þá er 0-0. Við fara að pása. Þessu maður. Það var vel gert. Takk fyrir leikinn. Það er pása, það er pása. Já, ha? Tíminn þinn. Hvað segir þau? Hvað er tíminn þinn? Í hlænslu. Nei, hann er bara í hlýðarhólfinu. Já. Herri, sjálf á morgun. Sjálfsög morgun. Það er leikurinn búinn. Nei, við erum að fara að geta annað. Nei,
Nei, sko, ég get ekki meira bak. En þú? I don't feel my legs anymore. Mamma, getur við núna komið á bakkið? Er núna leik? Já, leikurinn er bara á leiðinni. Við ætlum að labba sjálf, sundan. Yeah, we go sundan. Very good. Okay, I'll join again. But yeah, we're gonna Go to the tent first. we're gonna go to some. The kids' pool. No. We're going to a different. No. I'm gonna let you talk. I'm guessing everything. We're going to a Rolo. Like, What's a Rolo? Yeah, but just for like 5 minutes. They're just gonna show me like some playground. Yeah. Just on the way. I have to go to the hospital myself. Yeah, we could either go to the main pool or to Felamark. Getið farið bara ég og Svenni þegar við erum bænum eftir Svenni er ekki komið nóg að We go to Sundlaug Akureyrar, right? We're going to Felamark tomorrow, like just on the way home. Is it here in Akureyrar? Yeah, it's just on the, like maybe 10 kilometers. Yeah. Ætlum við að hitta Svenni í sundi? Við erum að meika Svenni í sundi. Eigum við það að rökka á þennan leikur? Já, komdu. Bjarki. Klukka þess að allir fara á þessu. Já, með okkur. Det är chill. Det är En chill. samt ekki. Till lite. Já. En samt á okkar hraða, sundið. Ég er búin að læra á þinn það. Það er á morgun. Det kommer lika. Ég er mjög brend eftir hennar 50 dag. Þetta bara því að ég veit að hún það er. Nei, við verðum tilbúin. Ég er bara Svo spenntur. Ja. Fyrir Það er sund. ógeðslega fyndið þegar ég tímdi í þinn sem að Svo spenntur. Æ, Óli, Það það er hlý. Hún er bara á leiðinni. Nei, Óli, alvörni. Ég vil fá að tala við hlý. Já, hún er bara á leiðinni. Nei, Óli, please, ég má ég alveg tala við hlý. Ég hugsa að það er bara svona sætum helgina. Nú er klokkan orðið bara. Ætlið ekki að slökkva á þessu? Mönnum til að fara að kalli á tónleika. Þeir eru í 8. Við erum satt að fara að labba upp á tjaldsvæði en koma við á Hvað er þetta leikurinn mál? í svona Hvað er det? 10 mínútna leik. En við náðum sko fyrir kvöldmatt. Já. Þannig að ég átti Árni verða bara alveg búin að. Já. Vad varst det att säga? Bláu gaularnir svona tilbúin með bakkir. Já. Þá skjáðu þau í bakkir. Ja. Skilur við? The blue guys, you were ready with the backer and they were smashing. And he was like, wow, Sven is strong. He's so good and strong. Þú varti miklu lukku. Tack. Ég held að þú verður að gera eitthvað. Hverjir voru að spila, þá var Sven að kasta ykkurju og Það var hitur þá fritleiki sláði við. Óli bara og Sven var alveg að fara að ná honum ef hann hafði snúið sér við. Það hafði bara nátt boltanum. Er það ekki bara því að þeir They were like, Já, en þetta er auðvitað líka bara af því að þeir eru bara 5 lið. in the end of the game. Yeah. And I was like, why was I Það er örugglega smashing málið. cross? Yeah. I'm just gonna hate line. Ja. Then I did the same thing in the last set, and I was like, never blocks me line, Yeah. so I'm just gonna hit really Yeah, strong. And he came and just he like straight, full yeah, force. and He he was ate me. Ja. He was like, we caught you. Ert þú að fara með á leikvöldin? Er það að fara með á leikvöllin? Leikvöllin var ekki. Han leikvöllin. Já! His face was like, Þetta er svo góð leið. Oh my Platan God. í allt og bara tala og I'm a yes person. I'm like, ég kem á morgun kannski. Ég fara í hostel að segja sund. Dóttir. Dodge. Já, að því
Svenna ætlar að koma með í sund, en ekki á leikvöldin. Yeah. I saw in his face, I was like, what did I say yes to? So happy. Á ég að sýna þér neitt, mamma? Sjáðu. Oh, this was good, this was fun. I'm Yeah, glad yeah, we won yeah. it. This was really, Á ég að sýna þér ekki? finally. Sjáðu þér netti. Better win it. Yeah, this was really, this was just a head kick. Já. And at first it was like always just like we were doing reception and then reception. That's why we had 1 point over and then we finished. Móttakan eiginlega skoraði alltaf. Já. Þannig að þetta var bara flott spil. Já. En mér fannst líka Ottarinn. Hann var svona hærra en við. Tökum bolta með. Þá fóru það rakið Sækja hann, ég skal sýna þér hvað En hann er. það sem þeir eru ekkert sérstaklega góðir í er að hann hreyfir sig alltaf í vörðinni. Já. Yeah, we didn't have any aces or something like this. No. But it was good. In the last set, I had one that was like important. Yeah. I was like, otherwise it's really hard. Yeah. This was good. Má sjá hendurna hennar, það rauða? Yeah, small. Manstu, við förum við svona röð. Í röð? High five. Já. Í kringunetti. Hvað getur maður með það? Já, komið á hérna. Getur þú? Hvað er þið gerir? Bara high five. High five. Endur það nett. Já. Okay, then. Við erum hérna megin. Já. Okay, good. Bíddu, nei, við erum hérna. Okay. Ja, då blir det skifta. Ja, okej. Så är det skifta, ja. Okej. Skifta. Ja, nej. Ja, det är här. Samma. Nej, Okej. Okej. Vad slår? Skifta. Ja, i röd, ja. Ja, i röjd. Ja, jag kör. Já, svona. Já. Góð leikur. Takk fyrir leikinn. Já. Óli, núna þarf þú að klappa fyrir þér sjálfur. Ha? Heyriði sætið, komi. Jag kommer bara säga tack för leken. Tack för leken. Ja. I'll send you a message when we go Yeah, the tell me car. which way you're going. We were going to Sylvia Akureyri. The main one. Yeah. Okay, I'll find that one, I think. Ég vil líka. Var det lätt? I was like, because I knew this was like the game that was gonna be like tight. Yeah. I was like, I did not want to be the first one, and I kinda did not want to be the last one. What do you mean, last one in? Like the last game. Yeah. Because then like I was afraid that we would be tired. Yeah.
this. Did you watch the game? Já. Second set 19. Já, Hákon started really strong with serves. Okay. They went to 6-1 in the beginning and they kept it almost 1-2.